Mana kehang karon ke lalo je non het jong NCST pen notice pilo haplong dimasa umrangso problem je umrangso cement factory farman karbin dimasa autonomous council 9,000 bighas adani fan PPJ fan kabor ido lapen latung survey dobom laso survey dobom pen haladak organization atum social organization atum KSF chenglong SKF chenglong kaprek organization to protest do bom lo laso protest heklong pen dilitum IPP tum humri lo IPP tum humri pen alang litum matching y pen dilitum alang litum alam and pen dilitum NCST long pilot laso ke file long ke haladak umrangso local umrangso long alang lit Rahul Teron Marcos Teron lapen ke kaduk we haladak alang litum marisang ho tum matching y sing pen Rahul Teron amen lapen ke dilitum mahin pen ke Samuel Rongpi la bahini amen pen alang litum bahini amen pen dilitum petition pilo NCST long la so petition ki pia teng pen to non ke ba to gedam tang 2000 la 13 June ani notification nang lelo NCST pen council hab DC pat di mahaso DC pan nang lelo la pen hal nang ke action taken report nang litum kaduk weta report ke long tai lo la pen long et lo tai lo long et lo la si nilitum non ki pudang bangke hala dak chot gali hala solong kita lesi nili tumpu berang ke hala di da karbing long tala son thorlo hala BTD tala son thorlo BTD long ta adani bhansi 3000 bighas thermal power project aphan hala dakta pilo ठीक लसोना taxi karbing long ta solar main pen pilo 18000 bighas la phot ako hala dak west karbing long amri constituency long stame 3000 bighas storm farm project aparman hala dak kame pitulo 9,000 megawatts farman karen farman hala dakta pilo EPDCL apen greenco fan pilo dake kipike EPDCL fan kipsi kipi lapen ke la EPDCL ba aku greenco fan handover laso a project amen pen lalo lasi aku puthot aku bangthuna ilitum dak karbing long longke aku CBG compressed biogas amen pen latung tukinam tang 12 June achiklo chitok lo agreement chitok lo 4,000 acres laso 4,000 acres bangke lake bap se eji busipu बाके तलाता निंकान थोंकेप अफरमान लादुल लाहिलो लातुम के है मांगना 4,000 पेन 5,000 बिघास के हांगे ता काउंसिलर्स और नॉन बांके 4,000 एकड़ सी लातुम पिलो ऑलमोस्ट 12,000 बिघास पिलो ला बांके कंप्रेस बायोगैस फान लातुम के नहीं के 1 लाख बिघा पसी पुडा तो 1 लाख बिघा लगे होते इते वर्तमान लातुम नॉन बांके नॉन मात के लातुम फान 4,000 एकड़ सी पिलो तार माने 12,000 बिघा पिलो लासी नीलितुम पुई बांके ला 12,000 बिघा 18,000 बिघा लासोना बांके नीलितुम करके लाके स्टेट गवर्नमेंट तुम इसी लाके आसाम एडवांटेज 2.0 लासो आप पैकेज लाहे के लासो पैकेज बांसी नॉन बाके डाक दिमासा बीटीडी लापेन कार्बिंग लोंग लासी नांगहर कुबलो तार माने डाक आलोंग लेपेंसी आसाम सरकार अतुम state government atum la so apreng chitu ifan 1,75,000 crore la so apreng chitu ye fancy la tung bake la elite tum fan tribal atum fan tribal along le la ki thom address ke par ase amek bi lord la si la so bang elite tum council la ke thom council da matha persik pik nang ji la so matha persik se pote elite tum along le la silu na hok gaji la si elite tum ka abha leaders tum bangke development nang nema development wanang nema pu elite tum development ke kupi nang ne development nang ji development ke elite tum nang beji la si development la so na destructive development nang ne je elite tum along le bondok ke set up development ba ke nang ne la si lang bangke council sordak bangke la analong le cipide pen 12,000 bigha CBG pharma cipide pen 6 crores waji gelong du nekan si council ala non CBG tum Ambani tum Mukesh Ambani tum pi ke 4,000 rupees per bighas si alang tum dak ketok la si elite tum kama thaneng idopik la si non la social organization tum silent social organization atum apan nili arjung tum do karbing long along pen dimaso la pen ke BTD la along la social organization so called the social organization atum silent people lo to people si do clip lo la si elite tum matha me la pen political parties tum sta me abha political parties tum me do clip people lo ko people si do clip lo la si elite tum arjung me la si nili Assam Sarkar aphan batai chunilo to had press conference dota pulo jen nilitu karbing long di mahasa along le phan nang tum bondok kipigi phan bangke teng ne non mortgage kipi pen nang tum loan enri la pen nilitum nang tum lake violation bangke nang claim ri lake 6 area ko si ab to had takipulo
Lasi non head nilitum la ADB afan bustame nilitum fan bang pawidro lo. Laso fan ka pawidro bang fan sa nilitum ko pipine ke claim nilitum Philippines lawan ko pista koson pen nilitum claim Philippines lawan palipen alang litum fan hang pen CRP tum fan bang compliance review panel tum amina spot bang lo 18 pen 19 March ani alang litum dak ne inquiry bang la so inquiry teng report ben government of India fan alang tum report pilo board of ADB board long ta pilo laso report based on that report laso report ki PPNC alang itu 23 Mei ani bangke ADB itu ban cipulo jadi itu la bangke cancel pu program India ADB wing itu division itu bangke selesai cancel that lah lasi non anta laso solar aputha ke non anta long le bangke APDCL pen council sort cibidro delang cancel selang laso palong leke allotment ki pitang ke entity dolang lasi nilitum pu bangke laso long leta council tum prabjin pen cibidro non lapen prabjin ba cancel non lasi down ke ramtang nalitum ban notice nang pilo laso notice ateng MCST pen notice nang pilo laso notice ateng kulote nalitum ban cikloyon cikloyon ni aporang pilo laso cikloyon ni aporang nalitum kopi ma reply jipinot lapen ke nalitum laso ci reply along nalitum cancel lo arretar ta cilo dunai kali prot nalitum mohon acetera kami mei nalitum gamat hakela CBG council tu gamat hakela CBG ta hala daksi nalitum ke poni pusin nalitum roasar tumban kapre roasar pen belek organisation atau pan nalitum hang pen cingwai cingsai lin pen ditum lahai tempo nahok pen me poitang fan ban po lapen ke solar bang bibek pu nalitum lahai jit ke kuri bang nang dilu laso jit bang nalitum laso erogen kamatha bang nalitum iri not inton labon karbi farman karbing long le pot lagi karbi cot kali lo karbing long le pot la bang kar ala mama la long le malika long pati damret pati klemret sekimilu right thank you